Maluk, telespectadores de MTV, no horário nacional FM 101.1 MHz. Estamos a falar e o programa Raburas Vida Espiritual, da edição 316. E a domingo de né, domingo 17 de novembro de 2021, e estamos a honrar o 32º domingo do tempo comum. E está cara corona o lucrai evangelho na bem uma creda a claque me ita a tuitarona a muto a tu não ita bela reflete a muto lhe o programa Raburas Vida Espiritual ba Bíblia ainda nem nian evangelho foi te o evangelho São Marcos na bem a tuir me ita a nes tuir me ne e a tempo ne ba Jesus a norin dehan e mi matan moris no neon nain ho ema escriba sira Sira, kan hatudo sira ni hatais, naruk naruk, kan simu ema ni cumprimento e haluron, sira buka deit, fatin diak e uma creda, buka deit fatin furak furak e a festa festa. Sira han moho feto falo, sira ni sasan, ho dihalo oração mestak naru naru. Sira se hatan li a justiça todan liu. Jesus, tur tiha, besi kais. Caixa esmolanian, atuare o insa, mag ema tau osan, ba caixa laran. E mariku barak, mag tau osan, mesak bobo deit. Feto falo kiak ida, to mai, nia tau deit, doit metan oa crua. Katak osan cruzado nian. Jesus bolu tiha, nia esculante sira, nia dehan basira. Hau dehan, nia loj ba imi. Feto falo ne, tau esmola, barak liu. Sira selo koto. Basta sira selo, tau ba esmola, osan nebe, sira la curan. Mai be feto falo ne, iha nia kia claran, nia tau ba esmola, nia soin tomak, nia aihan hoto. Lia mak soin. Malo, telespectadores tira. Evangelho de hoje, evangelho para aqui, ne vem aqui a 32º domingo, ne, foma ita trofete ha muito fila fale, quando va le fuan chave ida le vem da lavara ita ita reto tu manifesta che ita buca tu ha clean le fuan chave ne ma ca ita nia motivação sus fo hanu informeita ca ta i amores ito in here ita halo contribuição fo what be na imaroma le hu se fo ita nia osang ita nia sang contribuição o inserida de ita fo ba igreja tem que motivação da ne vem clara e talos fo ho intenções ka motivação a tu hetan lucro ka tu hetan benefício ba itani ande de facto escribe serane Jesus fo hanoi mete ka te sira la la interesse ho nei Roma sira la interesse ho povo ki povo muki sira ni interesse ba liu sira ni an e feto falo ne bem mas Jesus compara e evangelho de hoje ne bem mas fo buat ne bem ni fo ka doit metan ida doi trua doi tolu benia ia kata ne foni mo ri stomak ne foni an stomak si da fo what the bemak narisin ma ibe feto falok ne fo what the bemak ne mo ri ne hun mak ba ho to kadas ne la eta mo at selu bua traik benia ia mak ne fo ho to kadas ba ne fo tom tom ora ia ne motivasaun feto falok ne claro ne fo what ba ne maroma ho ne liberdade interior, con l'indipendenza totale per il Roma, né fo buat ne ben, ma né iha, né dipende per il Roma, né providenza, né la sura, né la sucat, buat ne ben, ma né tenki fo o né la fo. Né fo ha totalità ida. Se ne ben, ma né o sambara, è rico, se ne fo ha motivação, ha tendenza, ha knowing, ha pensamento, ha strategia, ha maniera o iwing, ha batida per una agenda, agenda escondida, sira. Se ne buca impressão, mas feito falo que né, la buca impressão, feito falo que né, expressa nia fé, feito falo que né, expressa nia domi, feito falo que né, expressa nia esperança bana em Roma. Malo que tu pensar mai, e a domingo de hoje, o evangelho da minha guitarona, e te uso graça a tu ita e a motivação, e da neve mac los, motivação da neve mac clara, motivação da neve mac mos, e da fo contribuição para a Roma, lhe uso tudo na maquia, ou em maquia, ou lhe uso uma creda, e da fo tamba domin, e da fo tamba e da cara de tudo rolaram mos. Lá os e interesse, que a nossa agenda escondida seja, para ita ser reconhecido, para ita o destino agradece, para ita o destino pode ser nessa louvor, se é mais selo, né lá.
e da cara halopot ne bem simples no kick, mas bem com intenção ne bem mais. E a parte séria como Jesus vou lhe ter atenção a tu haré bamores miserável na bem macadulas no haleu ele ita. Cada ita nem mores loro loro e é uma bara ne bem mac la menic mate que la disfruta que la goza mores a nesta ita. E é uma bara que mais se teros e é uma bara que mais se retan susar. O insano ita concentra mores ne a tu tulun é uma série precisa de ter tulun. Tulu na imaroma, hahi hanai hawelok na imaroma, lihusu tau matamba ema kia no ema muke tira. Jesus ninia convite maida makira ne, fila faliba, o insa ho hau ne motivação, o insa ho hau ne tendência, o insa ho hau ne desejo, o insa ho hau ne interesse, o insa ho hau ne finalidade. Se finalidade a tu tulu na ema kia na ema muke, a tu hahi hanai du na imaroma, ho hanno laran mos finalidade ne si beneficia hanno moris isinian si beneficia mos hanno moris clamarnian e et ne moris o hirita buca ne maroma e tanema beneficiar ne maroma ne misericordia hausu e ta hotu husu grasa a tu ne moris na coluna fatin ho attitudi de misericordioso nian a tu ta pratica misericordioso e ta tu tau pratica a tu caritativo sira manifestação in ne fiernia ne vem na coluna fatin speranza ca ter ne maroma sempre permanece ita ne maroma celebra moris ita hanes exemplo sveto falo ne fo buat ne vem ne ia tamba ne fier de ia ne maroma ira ne ve ma celebra moris ia ne Moris e tenga loke itani an kata ni maroma, maka fo moris, ni maroma mak loke moris na mehau. Wain hira hau fo, hau si hetan liutan. Mabe wain hira hau karak, no hau tau kato fahe, hau si hetan todang wai uing. Tamba ho riku soin bar warak bita ihane, dala warak riku soin ka osam bita ihane, bloka fali itani a liberdade, bloka fali itani a movimento. Ita husu grasa la lehan ni an maruk sira, atu ye domingo da oin, e também atituir exemplos de fetofalo com ele. E fetofalo, na atitude dele, manifestamos Jesus na atitude dele. Ele vem com a fone e a antoma, mate e a cruz, rão facar, a tu soi ita hutu hutu. E tem uma graça, para atituir exemplos de ele. Ele vem com Jesus, rasi, com tudo e a cruz, fo antom toma, la os fo an pedaço por pedaço, la os fo an, lo fo an, hori, buca interesse, que buca benefício para an rasi. Mas vem fo an, e a tua contribuição, para morrer com a tua irmã, para dia com a tua irmã, também tem domínio para maroma, também tem fé em maroma, também tem esperança para maroma que dá nessa. Para isso, todo mundo morrer e ter uma saudável vida. Desejo para mim uma boa celebração domingo da Ohenia. Amém.